bái. Cúdu mui ezzon no, mor dhíkka manúic totto doiya manúic lokkó lokkó asé. Kintu ehón bottomane mui kemfottú baáire geramot aiyóre mui bára bácat táikkon de, tarár zulumolla buli bordac gorí nofarí. Mor dhíkka maiya boináin bicí zulum goijjé asé, mui endilla tuáñra zodi totto soó buli hoilé, aró lokkó lokkó aní totto dibolla buli ki asé mui baiddogoto asé. Ar zará niki kissú totto zaráttu asé, totto ókkol aró bair gorí do, totto íin ailé, híin ar maincé fúnile aró kissú manúic boni fare. Lekin totto íinor fóti fóti ar hodún bála manúic ziín asé onorár fiçottí híin. Ab zodi héndilla yó nái de óile, íinoré moti toti óre tákon nan zorurot asé. Hóraf óile aró hóraf ói zaibi. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 15 tarík Epril 2022. Onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Moggwá Dhengor mazé pelin loiyóre saikonsi bom maredde. Korib bicí gór zoli giyói enkor, Arakkan cóoror mazé ekku dine 700 gór zoli giyói enkor de. Allaye sailé endilla fare. Bas, hodún añáráre support no goré eri, Bormar koume, Borma koum ziín asé iíne, hodún, ziíne kiccú no siné endilla hodún masum mori zargói de, yían bicí golot de. Bormaye, Bormar koume, eçe aró oinno oinno koum ókkol asé de híine, Ceng, Keceng, wagaira wagaira ókkol ziíne Rohingyare support no goré. Ekkán hók ciz uddá, ziyán ekkán hók asé, hók híyan uddá dahái no de. Tók de añárar hók dibo. Prenlem sacukor mazé añárar hotá asé, añárar hissá asé, beggún asé. Añárare zat hísafe hásorot goríyore nelai diyé. Israilor hotá fúniyore, aró bout zonor hotá fúniyore, zat hísafe hásorot goríyore añárare Bormar dase manúic gonattú, zat gonattú añárare cancel goijjé. Decóitta thíyaye hoói faronor baade yó uggúa maincé ekkána gorí hoiyíl de ebbar. NLD r mazé accíl de uggúa manúic, U Phyo Min Thein hoódde uggúa Wengri Cóu. Híte kini gorí hoóil de eddurór mazé uddúa añárar hotá yían loiyóre tattú hamor juab di féla foijjé. Rohingya en hoiyé de bana. Añára Rohingyar nam dóijje de bana. Zobordosti hortal goríyore ki goijjé de? Koumi híin ó dode. Rohingya ka holi, añárar decót ma Rohingya hoçé faibi? Tui uggúa etor Wengri Cóu hoiyóre Rohingya ka nam dóille buli hoiyóre, hítar ekkuare hamottí, U Phyo Min Thein hoódde hítar ekkuare hamottí lamai diyé de. Ó bi NLD r maincé. Oinno oinno maincé yó goijjé. Aijja. Yar baade só. Tóile saikonsi edún zalar. Añárar honikiye support no goré Rohingyare. Support mani añárar hókkan no dibo, héçe óre hók híyan no far hoiyóre añára héçiyar hókdar no hoiyóre cancel, mani beggúne Mogor fóti tal diyé. Rakkain Thairol ókkol accíl eçe en hoito saádde. Tóile eçe Musolman hoóde, Rohingya hoóde cis íba no accíl, Musolman accíl turamura, Rohingya no. NLD r uggúa thaiyó hoódde direct, Aung San Suu Kyi. Tóile decóitta thíyaye añáráre support no goré, añárar gór fura diyé, añárar Rohingya maiyafuaindóre rape goijjé, Rohingya maiyafuaindóre zulumi goijjé, morotfuaindóre haitté, maijjé, fara furat di félaiyé, manúicoré genocide goijjé, aijja dece dece elan gorér. E cis yían tará tuthule hoi uddá no fare. Aung San Suu Kyi nize bade zaiyóre ICJ mazé hoódde Bormar military bicí gom. Ítara cúlumu hoódde cis yían tará no goré. Ken tará burai hoódde cis yían no goré, tará hoóiya gorór foijjé. Ítarattú Rohingya maiyafuain dóra no foré. En hoódde. Tóile aijja cis yían taráre basaitó zaiyóre, Bormar military re basaitó zaiyóre, gura Borma dóngco ói giyói. Borma hoddúrot foóñiccé, guñça Borma foóñiccé rasta ragat. Endilla ekkán kiyá hítarar uottú át diyóre roiyé de duwá tinnúa manúic asé. China, Russia, wagaira wagaira duwá tinnúa manúic, Philippine megeli. Há? Hoilé duwá tinnúa manúic asé. Ei manúic iíne, iínor zoriya ítarare honó pressure di no faittó. Étella aziya gúraite, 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 gúraite Rohingyar mamala yiánolla duniyaiye, aziya guñça dec yiánore ki gorí diyé de? Za. Zeddúr zai faros, héddúr za. Kiyólla hítarare barbar, barbar añárar mamala yián tuli aile uitará bidu mari, ceththa goríyere mamala yián añzi zagói. Baade modot gorá cúru gorí bidu thiañ loiyóre. Endilla hálotor uore añára mamala yián loiyóre honó omrong ói no fari. Genocide hát asé de. Dec yián azad óiye lóti. 1942 lóti añára genocide hát asé de. Lis sára. Aziya Arob ókkole modot gorónor zoriya añára genocide háiye de yián mochúr gorí faijjí, yián kúlasa gorí faijjí. Allar mazé tarare aró beci rahmot gorouk. Añárattú ziín cóhid ói giyé, Allaye rahmot gorouk, hár zoriya itarar usila loiyóre. Mogor decót hodún ziíne dekí zani húniyóre ar zonollá nuksan ódde híanore manaiyó no goré, aijja cis yián tarar uore aiyóre foóñiccé. Hár uore? Borma koumor uore aiyóre foóñiccé. Aiyóre foóñsonor zoriya ítara endila nuksan hádde, bafe fuare marer, ziye bafore marer, endila nuksan hár. Héçe ó hoódde, military hoódde añára manúic no marir. Ki hoódde? Añára manúic no marir. Maille añára bout age furai félai faittam manúic. Asóle ítara decótta manúic, manúic maille tara hókumot hárloi goríbo? Manúic maille hókumot goríbo hárloi? Manúic táa foribó hókumot bointe. Decót táitte faida goríyore na tara soli faredde. E hálotor mazé tara ziyán ekkán, Borma koume ziyán ekkán duk far, nuksan hár. Ehón ítara lidargiri, netagiri zará gorér, taró añáráre aij foijjonto ki no goré de, ekkán atte mane proof no goré. NUG hoó, NUCC hoó, folana hoó, dosana hoó, zedún bái duñrer. Héçe hodún Ruáingar hodún manúic ó asé. Hítara yó Ruáingaye right no fade híkka loiyóre duñrer. Kiyólla, Ruáingar manúic ín honó uore no. Ziíne sumpreca gorí fare, amor di fare, zaga yíanor mazé no. Amor doinna yá amor dibo, ítara fúnoinna ziyót asé, fúnoinna yíanor mazé. Honnot? Fúnoinnar yíot. Ó tuáñra falanare hamot loilam, tuáñrare enen, fúnoinnar mazé. Ruáinga ezzon duizon gólai de no, fúnoinna ókkol, UN or gour. Fúnoinna. Hítara yó ziíne héçe ham gorér, ezzon duizone ham gorér, ar duizon, hozzone óza fe gorér héçe, NUG olaré. Héçe yó nizor nuksan gorédde ziín Sultan Ukil sáfe ek zomanar mazé goijjíl en hoóra, hínte fúnta hotá aré. Héndilla aró doñr doñr part guzori giyói de ítara goijjíl en hoódde, hé antase gorí gorí gorédde. Omrong no. Ziyánor zoriya añárar koume genocide elan faiyé de híyanor uore añára ekkán de faida gorí, híyanor uottí. Koumi faida, koum thíyalla, híyan honikka demagot aij foijjonto no aiyé. Aile yó, hare hone hoibo, hone hare amor goribo, sulluk odde nai. Hare hone hoibo, hare hone hoibo cis yían. Har fúañti honta aibo, beggúnottí mon dekí, aññí raza boinnum de decót, dec óile, endilla óile añára beggúne añár lamattú bong gorí, bong bañdí far ódde, worna héçe héndilla. Hé hísafe, uitaró zodi NUG olaye aij foijjonto kobul no goré de óile, añáro ó zodi sáiti ibar mazé no zaidde óile, ki óit fare? Dusara. Hítarare, ítara aró hodún maincóre átot loiyóre ki ki gorér yían só. Kosúri tuadde hodún, eilla banadde hodún manúic asé, kemotti. Hámaka insán tohón beggín ekku fúañr no táke. Kemor baár kúle tákiyóre uggúa maincé dase aziya totto di beçáiye. Íba manúic kemor baár kúle en hoór, totto bole, totto asé en hoór, íbattú aró bicí totto ókkol asé. Totto óilde dase di feçáiye de Anuar buli hoó uggúa Cuezar, RSO r commander furan, RSO r part or commander sáb furan. Híbaye añár WhatsApp ot di feçáiye tottogán. Toi manúic íbattú aró bicí totto asé en hoór. Ei tottogánore, ei manúic óde aró bicí totto asé de, nelai donnán, íbattú nelai lonnán bicí zorurot asé mor bái. Aró totto ín nelai lo. Kiyólla táke zodi añára yó golotot así de óile sóiyi zaigói faribá. Añára yó golotot así de óile sóiyi zaigói faribá. Hóraf inore honíkiye support no goijjó. Ze dun manúic hóraf asé, inore honíkiye support no goró. Zoggói. Ín zoggói, fúrai zoggói. Gomor talac goró, gom honnúa. Hár fisottí future asé. Hár fisottí ekkán uggúa gas ruwe. Gas íba ruwe de, híyan meçi kuriyóre ruwa foré. Lekin meçi ziyót kuré, híyan mazé ar hodún gas táke. Ín haçi féle. Gas uba tula foredde. Kiyá gas íbar mazé future asé. Gas íbat acá asé kiccú ne kiccú. Ó ki no? Tóile añára zettót ehón asé de manúic ín zettót hóraf. Bekkúne hóraf, zará zará hoór eriya. Onora, onorar fisottí, onora te gom. Gomor fisottí hon asé? Onorar zoriyate ham no óibo, onora hóraf banana dahái dodde. Onorar fisottí uggúa gom táa no foribó né? Gomor fisottí íbare tuli ano, añára hítarar. Kiyólla, añárattú dec lagedde. Ehón bicí mousum íba faida goríbolla. Íba bicí mousum, endila mousum de, añára zettót genocide elan faiyí, elan íbare añárattú dase, añárar hissá ziyán asé, yíanore añárattú bulon gorá forer, uñcai gorá forer, hissá yían tuwai luwa forer. Yá nizam mari táile noór. Hétolla. Onora dase, onora gom zin asó, hóraf fin, murad asé din, hóraf din, hóraf fin, eddikká ói zogói, osubida nai. Onora gom zin asó. Gomme, onorar fisottí honnúa asó de yían, honnúa asé de ínoré tuli ano. Añárattú gom hodún asé yá. Kiyá onora to hono uitarare hóraf hoódde. Murad zin asé, ínoré hóraf hoódde. Óite fare tará hóraf goijjé, óite fare tará hóraf no goré, yían onora zano, añára to dura añára hoi no farir. Mane, onora hóraf hoódde. Lekin onora uitarare zettót hóraf hoór, onorattú uggúa gom no táibo né, gommúa nelai ano. Gommúa tuli ano, gommúa dahó, maincór muúntu nelo, maincór muúntu maincé dekók, iín gom deya manúic. Añára híinore, híinor fisottú zai, hóraf fin eddikká ero. Héen hoitó saidde. Ar zará niki kissú totto zaráttu asé, totto ókkol aró bair gorí do, totto híin ailé, híin ar maincé fúnile aró kissú manúic boni fare. Lekin totto híinor fúñti fúñti ar hodún bála manúic ziín asé onorar fisottí híin. Onorar fisottí future zindigi zibár zoriya añára ekkán system faiyum, añára ekkán muk faiyum azadir. Ítarare nelai ano. Ab zodi héndilla yó nai de óile, íinore moti toti ore tákonnan zorurot asé. Hóraf hoilé aró hóraf ói zaibi. Ken? Hóraf hoilé aró hóraf ói zaibi. Lekin onorar fisottú asé de óile, íinore cancel gorí farir. Onorar fisottú nai de óile, hana mo bout bála. Nai de mottú baró hana mo bout bála. Hóraf mo ziba asé bout bála. Kucíc goró totto nelaibálla buli ore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ebong añárar koumolla buli kédmot goródde báiyain ókkol asó. Ei, añí onorar hañsé request gorí, añí sóiyi e bisargán sai. Ar salikinor e bisargán añí ekká gorí, añí onorar fokkóttu sai. Ó báiyain, hát zur gorí, ze zulum gorér añárar sai. Ó báiyain, eçé kemfor mazé tákibar temon suzuk añárar nai. Borma dóngco goijjé goijjé, Kutufalong kemfo yó dóngco gorér. Ó báiyain, ó mor baf ókkol, mui hát zur gorí onorar hañsé zur gorí homot do bái. Cúdu mui ezzon no, mor dhikká manúic totto doiya manúic lokkó lokkó asé. Kintu ehón bortomane mui kemfottú baire Geramot aiyé mui bára bácat táikkon de, tará zulúmolla bóli bordac gorí nofarí. Mor dhíkka maiya bóinain bicí zulúm goijjé asé, mui endilla tuáñra zodi totto soó bóli hoilé, aró lokkó lokkó aní totto dibolla bóli ki asé, mui baiddogoto asóm. Ei bóli mor hotá céc goijjóm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.